Pôkéri lié-ṅùm yiénjùe, mfuéshe te kpa mbut njù ṅaipûo pam-mpuo kwet nkit nekét na. Yire i kpa mbut njù pua mgbuo kùet ntiti dashi samte yu'kùe. Shu'ashi pua mi puo nyi ti ntuo-ṅure ndalié wa mfa wup ma te ngu pe tu ngâ yua nùn ne la'kùkùt, la’ nji-mâ-nsié, la'puo ngu pa mama. Apa yua te ve wup mashu puo ne yire yi nku'njù tène ména. Puo bi pa mi mbe nsha’ puo wushe mfuéshe wushe gbùne ngu nkùe-nkùe yié pe te be ndone ti ndun-ndun nda i nyi te kpa ntâne njù la'puo yua pua ri pa ma pe nùn ne njana puo suo ntùm mi a ghét mbe ṅère. Mba na bu a pé mi mbi tuo tam-nkut mi puo nyi ti ntuo-ṅure shire-shi ndalié wa mfapshe ne ku pe tu ngâ yua suo-she ket ntùm-a. Gbùne ne mfuéshe ne ngu mbandam pa mentèn tè. Mutation pa ye nyi ne yire yi nku'njù ne yiéshe yi nghét mbe nsha’ mbi mbe nzié puo mi ayùe nga muo ngu yi mbe tuo ngu wa pùe ne wa te mbe mbun she be nto fa mi fuéshe pe te la’ Cameroun ye pa tama njom mbu'she pa gbèn ke bu te wuweshi me wuweshi na pa ke ntene ne ma’ mu ntene ne ku ngu pe tu pit mentèn mbu muo ngua de ya’ ne fuéshe tu nwet pùe ne wa po ye gha bi mbe njié mpo mfié pe mbu mi la’ puo kekere pu pua ntùm-a pe ghap me ngu i pa aye be nkit ne mu ntene men shi bi mbe ma’ puo ne mu na nku pit mentèn pe tene men ma’ pit pe tene mena mbua pua mi yire yi nga be sa’ ke muo ngu na nte ma’ to ni ti yire yi kekùe nkum lem nsuo-ṅem po nkum mbù nsuo-ṅem apa yua mutation yiéshe yi ntùm ne yire yi nku'njù na pe ba pet ne ti l'œil du Sahel pe nzié bo mfù ka pù're ta ma'shi mbi mbe ma’ la'shi nta ku ni ti sanse yire yi mbe mpo Maroua na na wa ndi mgba ngu la’ kekùrùe pù're ta ku ni ntùm be pe ntuo nzi yire yi ngu bo ti pù're na awa yua ye l'œil du Sahel pet ne yi ngen yi nku'njù mbe mfa bo ne wup me ntùm ne puo na po wa be ti esinga ne yire yi nku'njù mo kit ne mùne ka pi to mfa mbi ntuo nget la’ Cameroun pi nku'she nke mbe nuoshe po fuéshe ne ntule njù ti mù pete yua ka lo’ mbe pa yùe ye la’ Cameroun ta i njeme pet nùne nùne puo ti ku pira ato mfa bo nkü ka yire yi reket tama njo ngure ye ka bi pe ṅa ye ka bi pe ṅa fa gha puo na i tuo ntùm ndia shi ma’ ma mfè ni ntùm shi mbe puo ye mendu aba mendu me nga ka pe ka bi kuote nta mina ni pue ne be ka lo’ njem yap mfié mbe nta pi ti ta ngu kekét ne kù pi nyi puo ne mu pi nyi puo ne kpara na pe ba mfe me mfim pùe ne pe ka ghét ne yire yi nga ma puo ti be mbishe ket mi awuo aba wa ba Tato James yue i bi ya’ nta njù na ma re kùmshe wu mina ni wa ba Tato James yue ya’ nta njù na mbi ka bi pe ṅa gha puo te yire yi la’ puo na aba tama njo ngure na a mo mùn ti nkum mbù nsuo-ṅem ma nzié gbuya ngu pùe ne wa ti yire kekù li’ na pe ba mi mbe njùe mpo mfù ka nget ne wushi te nyi she ngua na ti ta ngu kekét pi ya’ ntùm mbe nzit ne ku nget ne nga yire yi mùn ti nzimbo mi yua pua ti la’ Cameroun mbe fuéshe na abe ndi shire shi kit ne pùe mbu mo’ nka nshuashi puo shi nten ntùm a la’ Cameroun pa puo ne mo’ ntuot ndu ni a yua ghét pe nzit ne yire yi mù mbe mfa tùem ne nkù ngét mùni mentèn na wa ba Tato James ya’ nta njù aba ngu pe tu shi ya be mbe ṅùnùn ti tu nwet yire yi ndali wa mbe mpo esinga na aba be ti le soir ne yire yi nku'njù pe pet ne me kùe pe pet ne me nza ne mi mu puo vo nkü ka tu nwet mùne e pi yue mina ni i ghét mi la’ Cameroun ke mbe bo ti fuéshe ye ka ti ta ngu kekét wa ba Paul Biya na i pi sü mo’ pe sa’ ke ntuo men ti la’ puo nga ma'she nga yi ntuo mpo nkep mbuo pùe ne be té ket nta ne yap nge mbam ndap me mbam ndap nta yap shet ndap me shet ndap afa bo nkü ka ma'she ntuo mbi'ne mbùm tùm rè ni ngu pe tu mbè pam pe ṅùnùn pe yue mina ni pe tuo ntùm be ntuom ket puo ne nkep mbuo pùe me aba ma se ṅa ṅa mbi lo’ nyi lo’ sa keri pùe mpe mi mbe nkwate ket puo ne yap nge shet ndap mbi mbe nkwate puo ne yu gha me nkwate puo yua fa ghét pom pi mbet na mandali wa be peshe wap mbè te wap ne yi na aba yua yue le soir tuo yi nge ntùm mbe nza ne mi mu puo me na ima nkwani mo imfa wup ma ne ngu pùe ne be bi ghét mkpa’ na mkpa’ ne ndali wa yua mbe she me mbè te gha fa nsa ngu na mina ni wup me tùm be teni mi li mkpa’ ne pua ṅùnùn pùe ne be pua ntùm be ta me nzit me nji ntùm fié ne mi map titù ni puo pa mum puo pa mum ŋe puo pa mfe me mfim yire yi mkpa’ ne ye puo lo’ mbi ghét mbe mbun mi puo te ndali wa yi yua nshushi mbe mbe she mbè te puo ne gha fa nsa ngu na litùme litùme aka tu ŋwe yire ndali wa le soir rie ne yi. Nku'njù na. Investigation wa petne yi ngè imina ni nga yin ŋwar yi pua puo pa tu ŋwat mfèt ngama. Ma nzie kit na pue na ba ti yi fu mbengbe na ko wa sisi na shi ambi mbe pa so ke shire shi ko wa sisi njap shem femo. Pe mina ni so ke ko wa sisi yi njap shem femo ndi po yu ke wa ya pa po ke na la Cameroon. Aka mbe mo pe sa ke ya ne nto mi nge la Cameroon pintata e ti vina vina na. Ngu shire shi pe tunga pa ma se nga nga pe mi ba mbute bo njam she yu pe nta ga na la ke ket me na. Aba yu wa investigation to inge mbemfa na wupman ma. Po tem tem ni po te la Gazette du Noun. La Gazette du Noun po apo ne yi nku nju. Emina ni ka ba ka bi pu sheket na la atungo keket ngap sheket aba mngbangu na. Na aka ba ngere nje ni pi ma mbui mo rankeri na yi yu ato po ma sie manga mona. Mongu ya ato po na da ba tone yire yo wupma. Ma shi mi ba fana wupman tem zien ku ka ba ka pu sheket la keket. Ashimba bo yo mo pu mpa ngumba bo ye ka ba ka ta na pa ka ta wa ta ba ka yi na bi na. Pa ka bi ma mbe ya pompa te la keket. Na ba yin ket ne shi mo sangu ma ka pa nka mbe pu she ngbangu aye mbona yire yingu ku yire yingu fiem. Ma je Gazette du Noun iba ba nzie nga ibi pi ka mbet mbe she ne njen ne la upo ngu pa mom. Yo ngu she uwo ye po ate ngu pa pa ne sha mi ngu pa ngbu mo ngbangu la keket. Aya mbe ngere na mbu pe tu yim na te fiem pe tu yim na te tet lo te te. Aba yu la Gazette du Noun nyi yi ngu nju banza na mi po ade po ngere. Pue na ba ti yire wu ma yo akpa amba ti ngu sa mbie la akak mente na ba wo mo ngu bo men ande yire yi mo ngu petu yim ye ne nton tem tem fu shira mfet ne po pa la Cameroon mfiem ga po yu na mi tu wa ni no la Gazette du Noun nyi na nzana mi na pue na ba po ye ka ga yu ten ja mwa na pa nyi ben jire na wu ma tu wa ma na wuda. Malashi menze ya pu mashi bi lu imba mva bo de ku aka yu po ya ba mfati yire yi wa nda shiro anjo mponga yu tenja mwana na bo kumsha mi wa ma na wuda malashi pa mvu me ti shi shinda shi yu tenja mwa po lu keri manjire ke na potunga ya bo sap shi manjire na potunga yo mo opu na bo ke da bi banga mpo ga yu tenja mwana paton ko ga ya pu keri panjam po mi o me ngene mun se ta bo ne kera mbo mi shita inju mi uyo tuanga na ga mwa tunge na nu na be ka mo ko shin zina ri na ke mo na ke wo ngwan na pa kura ndo ti tumbu fu ya mga yu ta mu me awa mana wuda malashi yo mi ire pesa kana ku ta tena ke afa pwena wa bo abi manju tene nja mwana pa bin tonze mi pa yira na mashi po manga yira mbu mbamba ka wasa anku yo anku ndu fanda mbena po lia yo bo ne inzie abi manzi ma na bu wa pe mi anzie la Gazette du Noun awa wa abo man bishe mi po yira na mantuma sa ansie tungwa mo mbe se kukuro bon fu na nkumbu na abo ate yira yi kuku nguba ya mfenden ato njo mpo nkuka pa ma wo yo bon shuke shishu ni ndan shit bunaru iti tangu kukut wa pol biyana pa bana vuru vara fana ya pi ma nyimo pa nyi ya wa pa keti fana ya pa ma ngolura pa bublap pa ba nga nga benti sheke wa mba ke wa mbanzie mi ambisha mi pa sa ko nyi te jai lo bomba freshi pa bana tana ko na bana ndi shu njon na ndi yonna aka poyo ba te ngu yo pa mfumba se ngumbu aba te ngu kukut pariena tinda shu pena ru iti tangu la Cameroon po yuna miya ni vina bo vuru vara ma ndi bo ndu tin she mo mangbangu aba te nguli mente aba ntoru anja ati fana pe nyu to fu e ka yuna wan ma mbi mo po rankeri na she uwo ma nkwani mo nti ma kwangwa ma kwamma andi mo nti po yuna mina ni yi fu po pwanti ma nkam ke ngampa mi mkenja mangaka patin tuwa ti monda yo ane shushu mun shosho bo na melu na nkwate na samba malepen mun shipshami mangaka aton fa nkuka pu na bo nta mina ni yemmeti yire fu po yu yompo nkuka melu ndo nyi foma ade mende to ni ado fu ma ka shire shi nkwat pu na to mi ma ba ashe shimbo bo kumshe na yam dan shi pu na ru po mi pendam tu mo nku mangap njinte pa nku she mangap po. Fù’ ntènte nkure ntuo ne kùkù na be mengère mo’ mbe bi wu’ nzete fuom nyi ndum mi. Awa shu la’ po shu pa mpo tama kut nyi ti économie nju’ mi nzie me ke économie po be yi yire yi nku nji bo mi la Cameroun to nkwan fe me fem ngui pe ba po mama ngu ya te be mene limpe nkam pe ngam pe ba bo ni be nkut ket ne yap la nshishe ne yap nge nki pa tungo nshima nkum fu mbe pam ama mbi mo la Cameroun pe fe me fem ngam yire yi ngungu afare ntim bi fa kula gbi nwat ne ku kit na pe na pe nje mi ti limpe nkam te ngam nshob ite ade be nger la Cameroun pi su tui mbende ti ngam nkum fu mbe pam de ket mfiem ket ka yire mbu po ade ke yu yu aso sheket yire yina. The Guardian Post pet na ti ngam ngungu bezie mina ni nsa ngu to nshwa sheket na shimo kit na pe na bo wo ngbangu fie mina ni pe na wa ngbangu na ga mam je wa ngbangu na pe to ye na na pe na pe pet na ket na wu ma shaba ko shinga wu ma yem fie tu ya ba ko shinga wu ma tu tu yin nwara afaka ban to mu ngu yi po ama sina pa kwa nkwata ket na wupma mo nka nga mputi la Cameroon na pa shwa sheket na pe na ba tam ke kut wo ket ngu mungu America o fiere shimo ngrishi o ku pa tungu men te ada tekera mashimi pa mengi ni nkpa sheket na wupma mfana wupma nsha nkyu ka pa ga mam jam pa kwa ket yire nguna mbat na jam jam pa po mu mongu aba ba sa ka yo The Guardian Post tem yimena The Post ba ba yi ngu njirie mi tingba ba sa ka mungu yi kina ngu mungu tituni ngu yi mbempo ngu na Elizabeth ipana muni nshushu nshifa ashutun sa ngu shap ngana pa ne sha mi sha ka ire yi mungu ntombo pa aton tem tin to ngori na lala fweshe yo aba bo yinzeta pa yinzet na po yi konkona ka ire yi muni nshushu shitu shutunda shufa nsa ngu na Elizabeth ipati la Cameroon rie yingena ngubutunga mpo ngene nti Cameroon Tribune ile yinku njumbe nzie bonkyu kanga mungu tita ngupi kem na manke fweshen shima tu wa ba jongute age nkyu kaya mfuwi mbanja na ke wite ngubutunga mante nkura ebi fu ke na pugana ba po ga yinkure ebi fu na pugana ba po ga bimba mpuna na nkumba nguna ga ge ntamante pa fake na yabu ma pa toke na yabu ma mashimi mungu monka ba nto kuta kita fweshe wote nta ana bi kita ke po te ngupo tu ga ponda ngam ngam te la keket aba wa yo abwa te Cameroon Tribune na tituni awa te Cameroon Tribune yi nkujina panza na mi bon kyuka tungwa wa ba jongute tuombo nkwot ket na ku mbima puan shibi to she wona li shibi shena wa te shire shi mbima puan nkwot ket na yabu ma ka lienji wa mi mbon kuran to na kuku abi ma mbishi mi she wuwa pa tum tenfu mo te ire pa sa ko mongu e kwot ket na kit na puan na ban fa ket na wu ma kuwa mi tin sigara la wu na afa iran kyuka mo nka te mende toni tungwa ntwat ire yi mongu te ntipshe na puan na pa ngene po nju mi nzit ngampo ku ngambo ket ene ndam tem tem fweshe ira yo pon ta ana arata mbi nota mbi nzata te kuket la ayo pa bo kum lem so ngam bon kum bung so ngam nga pa njem fe ta ku na wa aywa yo bari ne ire ku jina le jour pat na yinge mzana mi po nangu patu mbisha pon tusha pa yuwa yuwa va ana tu puan ting ba nga li min pa ana yuwa tem te tung wanda le wa yimbe shambete po na ga fa sa nguna yingu nju anka anka fa ko yuwa yire yinda le wa ka anka to va atuna ngu pa ana yuwa po ngu lim lim ma pan dam tu nju yuwa so nduma anja ko mbaimba ay ko yire yinda le wa ko nda le wa yuwa anto she na po iba mawu na ayuwa ngu po pa na mbisha nga nga ngu nju yintu munga ka ayuwa ya te nja tindale wa ya mbeshe mbete na ga fa sa nguna ariena tungwa te le jour na yire yingu nju petu njam shanga ya ndi bo imbo ke na mbimbi ngam na nja amfantim ande mi ku pa na yobo mbo mo mbandi te menzie pu ya ba pompa ma wu ati la apo la akakura anda mbi mo rankeri ngere ka le jour yana anda mzi mo ma na bu wa pemi awa ba lo ti ya fandem ya fandem pondu wa she ton kwate nshi ke ngunu po la le afa bon kyuka vu. Ntuo nkpù ne wù ndundu, nkpù ne wù kpantâ na, nkpù ne wù kpata’, nkpù ne wù a pua’ po wù mpe nkpa’ na, wù nzi'két puo sha'mi wum nkake, a wue te yié ne shire shi pùe mpe tuo nja’ ntâne yap wume ndundu na. A ndét mi pèt yu kùo tuo ntâne, mbe yia tâne na fa bo nkü ka ntùm nti ntuo nwera yire yi tâne, ne nga fe ne vù pùe ne pua ṅaṅâ mbishi nguo la'sie na, a pua yua yua ya’ ti ndùm manjé ndu wa'she na. Po yu’ mi ma yô Sanaga pua ti yi fù’ mbe ghùe, pe ghùe mi pe tuo ntùm ntuom ne nkùet mbuo tita ngu kùkùet, wa wa po lu ya te wu’ me yé nu nsié, mi po sé bo ne ki e fueshe na. Pua de yu’ mi gha gbié kô Asisi pa mfèt ngam, pe pa ṅaṅâ mbe pa nkuot nshut, pe pa ti yi fù’ puo té nshiket na mbe ne wu’ me yin nwat, mbe ne wu’ me mi nwat, mbe ne wu’ me ta kô Asi, shia mi mbe nyishe po ye ka alo mbe pe ape njùsù na. Pe tu wu’ me ya so sheket ma ntù ma nsa ngu na nshi njùe yè ndet po mi, a ti mbe po yu mbe mba, a ti mbe po yu mbet nkwan, ma nga ka pa njùe mi ye ne ntuo nget. Mla Cameroon tuo mbe po yu fueshe mbe shi gbù nta ntù ma, ya ngu pe tu nga ya be mbe mi po fa ne wu’ ma ntù ne yire yi nku njù na po nsha po gbu na bo fueshe ndo ngu kit na pam nga pe kpa nkit na ke mente na, pa mfu nga ne na bu wa pe mi po yu wa so sheket tinda le wa ne yi nku njù na, awa po yu yu ke wa yo po ke ben sha sha mi fueshe yo pe te nta na, aba kite te ngu li mente abe nkit na te la po ngu pa mem po ku ta na ko na ne fueshe. Ngu pe tu nga mente ba mbe nku nju yi po me shu la po shu nu te pe shu pa mem. Po yu nkü ka ya fu le wa kpa mfa na ngu pe tu nga mente na, po a shi po ye po te ben nje na po yo nte po na ngba ngam ye nsere ngam to su tui na, a fa po nkü ka po min kun to ke na ngu pe tu ma mente te mi shu pa mem me po nta po mi po nga she, be po nga she na mo nka to fa bo nkü ka po ndo pue ne po po yire na nyi te ku o pa mem keket ma ka mbe ka nshe wu wen shiket ne shu la ya ma. Mbu re mi yire yu ala to she ni nku la nka nte ndo ti tumve ku ni bo fu ye ka pue mbi shu shu mbi nto she ne shu la ya ba shu shu po pa nda la la she te ndi fu yo po ye na tonu po ma mbui mo mbi rama mbe yo po nkwata tin ka manje tin sheshe li na nga ka aba ndi shike imo mbe ya ra tu po na po ndi fu ambi she mi yire yi fu po shushu mbi nta she arat mabirie te mo nkara fu nga minani njuma se yi po tenti mo po amanda njam mwanda njam ngura an sho sheshe mu wi yinga monda si nyi shuntu po ma pon fu man fim pu na ya mga monda si ye bon sho nyi shuntu ma aba po ku njam mi biti mu pandi mo fentu ma an kuma po ngara abi yo nga mun pui abo ale mo ngam fusha na pu na gbuna ne yire yin kuju ba na.